kasih sebesar-besarnya kepada Bapak Wali Kota Makassar untuk Makassar International Expo Forum 2018, Big Idea.